Inget gak? Si Dul, Iya. Dul Gopur. Bu. Tukang rambutan. Aduh, ngen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, gimana nih, Yud? Cing mau. Ini video pertama kita nih, jangan sampai gagal nih. Iya. Maksud gua jangan sampai apa namanya, penonton YouTube kita nih nyangkanya kita apa sih, garing lah, apalah gitu. Kan ngikutin orang, apa sih istilahnya tuh, panjat sosial apa itu. Ya, Jangan sampai makanya. itu orang bilang kita begitu. Pokoknya harus video kita nih harus benar-benar otentik, orisinil. Nggak ngikutin orang. Kalau kepaksa nggak apa-apa. Ya makanya Cing, ini kan kita bikin video kan tujuannya buat itu kan namanya, buat alternatif. Ah, buat Iya kan? alternatif. Jadi buat penonton kita nih Iya. yang pada bosen nontonin YouTube yang udah ada, Nah, mampir ke channel kita. Iya. Karena sesungguhnya kita juga pengen kaya. Sombong amat. Makanya cuma biar kayak orang-orang Cing, biar kayak youtuber-youtuber lain Tuh, kudu ada ininya dong. Apanya? Ada apa namanya tuh? Ah, tagline. Tagline. Ya, nah, Tagline. Kan kemarin kita udah punya tuh tagline tuh. Apa? Madep belakang, percuma madep depan, kalau kagak ada yang kenal. Bagus nggak? Bagus. Ya udah, ayo kita tagline berarti. Berarti dari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Iya. Kan kita diajarin dari dulu sama orang tua kita yang namanya salam itu Oh, wajib. tetap nggak boleh kayak youtuber coba. Gitu-gitu nggak Iya, pengen, Cing, nggak pengen. buka, halo guys. Nggak. Kan bukan doa itu Oh, namanya. iya, Halo benar. guys. Assalamualaikum dulu yang benar. Ya Ya udah. Ya. Iya, Ayo. benar. Iya, Cing, ayo. Bismillah dulu, jangan lupa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi. Kok balik lagi, kan ini baru episode 1. Yo satu. Kalau yang ngomong lu ya. Gue mau bener-bener PA banget ya sekarang. Ya habis nonton YouTube biasanya Gue begitu. tahu nih, gue kan nontonin tuh TV ya, program talk show namanya Balik Lagi. Itu kan berarti sebelumnya udah pernah ada. Oh iya. Makanya balik lagi. Oh, Karena iya. kemarin udah ada. Iya. Makanya kita balik lagi nih sekarang. Iya. Penonton di rumah juga udah nungguin. Ini dia balik lagi kagak? Ah, gila, gue diomelin mulu. Hah? Iya benar. Iya. Iya. Jadi jangan sampai ini video pertama, jadi jangan pakai. Berarti apaan bahasanya? Hah? Berarti apaan? Jangan pakai balik. Lagi. Lagi di mana maksudnya gitu. Oh iya. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi di mari. Di mana belakang? Percuma mana depan kalau kagak ada yang kenal. Oh. Youtuber banget aja sih. Ini Cakep cakep nih nih. kalau begini. Pokoknya jadi kita kasih tahu kepada penonton di rumah nih yang pada subscribe atau yang belum segera subscribe ya. Udah pinter lidahnya. Udah kan. Nah, gua bikin begini-beginian sama gua riset YouTube. Riset bahasa lu kagak nyetel, Jeng. Hah? Riset apaan sih emang? Riset itu yang apa namanya, operasi apa gitu ya? Yang ngelihat-ngelihat sekitar gitu. Belajar Iya. dari itu apa namanya, operasi kan? Itu apa namanya? Iya, Observasi. Observasi. Hah? Allah, kagak sekolah sincing mah. Kasih tahu dong. Ah. Minum, minum, minum. Oh, orang gorengan mulu, dia nggak usah makan gorengan lagi. Piring yang kemarin belum diganti. Lah iya ya. Pisangnya juga yang kemarin. Makanya kayak gua makan. Biarin dah. Gadget tehnya juga yang kemarin. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Tujuan kita bikin video ini madep belakang ini supaya kita apa ya istilahnya, ngasih alternatif. Ya kan tadi ayo udah ngomong. Iya ya. Lah, Gua tambahin Aha. ngasih alternatif tontonan buat teman-teman yang bosen lihat youtuber-youtuber yang cuman bikin vlog lagi di mana sama siapa ngapain aja ya. Atau yang Pamer-pamer. Pamer rumah, saldo ATM, apalagi tuh yang Yang bikin-bikin dark jokes tuh ya, apa yang Hah, bener nggak kata gua? Gua mau belajar gua gini-gini. Dark joke kan bener namanya. Bener. Hmm? Iya. Iya. Iya, yang bener. sering banget dia ngaku-ngaku open minded tuh. Open minded. Oh, dibacanya kan open minded. Tulisannya, Iya, dibacanya open minded. Tulisannya open minded. Ya tapi dibacanya open minded. Gua kagak salah kalau gua bilang open minded. Ya kagak salah, tapi kalau ketemu bule, bule nggak ngerti. Iya, cu. Iya juga sih. Makanya. Pokoknya itu ngaku-ngaku open minded padahal sering nyerang-nyerang sono kemari. Nih, kita ngasih alternatif nih sekarang. Juga sama channel-channel yang suka ngomongin orang, iya. Yang suka ngomongin teman sendiri, yang suka ngomongin sape, nyebar gosip yang belum tentu benar. Iya. Kita ngasih alternatif. Emang ada ya cing yang begitu? Mudah-mudahan mah kagak ada. Ya kalau udah terlanjur ada ya gua kasih tahu. Iya, maksud gua kasih alternatif nih, terserah lu mau nonton mau kagak, yang penting kita udah usaha kasih alternatif. Ya. Iya, jadi kita Hah? Ono orang kontrakan mau berangkat kerja kayaknya. Yang kemarin ngojek berangkat sekarang. Gue heran nih orang kerjanya ojek payung tapi bawa motor, ngapain? Maksud gua kenapa kagak ngojek motor aja ya? Kan dia punya motor. Ya, maksud gua gini ya. Ya lu boleh pilih profesi terserah lu, maksud gua itu mau urusan lu sama keluarga lu, gua nggak mau ikut campur. Cuman kan gua yang tiap hari ngeliatin bingung. Ini orang gua punya motor tapi ngojek payung. Maksud gua kan sekarang udah ada teknologi yang namanya Gojek, ada Grab, kan dia bisa ngojek motor. Awal. Kenapa tetap ngojek payung? Maksud gua Susah gitu emang ya. orang zaman sekarang sih, lu dia biarin mau-maunya dia dah. Ya Allah, ya Allah. Maksud gua kata juga kalau motornya dijual apa ditarik leasing, barulah boleh ngojek payung, karena dia nggak punya motor. Masalahnya kan dia punya motor. Ya tapi kan sama kayak orang-orang sih, orang ngantor naik apa? Motor? Ya udah, dia juga kan kerja ngantor istilahnya, ke tempat kerjanya naik motor, tapi kerjanya ojek payung boleh dong. Boleh. Ya udah biarin. Nah, kalau itu bener emang kalau itu. Iya. Nah, kalau disamain kalau emang dia kerjanya ojek payung, motor cuma sebagai kendaraan dia. Kendaraan kan? Heeh. Iya. Karena banyak orang yang jadi guru juga berangkat kerja naik motor. Iya. Bener ya? Bener. Masa tukang ojek payung nggak boleh berangkat kerja naik motor? Lah, boleh kan? Betul begitu kan? Iya kan? Nah kalau gitu ngebiarin dah, biarin dah, nggak, gua tegur, biarin Itu iya udah. Akhirnya mau gua tegur. Ya jangan begitu, emang buat itu aja dia. Hah? Buat kendaraannya doang. Itu tadi sampai di mana? Kita jadi ngomongin ojek payung. Itu sampai mana tadi tuh? Gua juga lupa lagi. Alternatif. Alternatif, tontonan, ya. Mudah-mudahan pada suka. Iya. Nah, kalau kagak pada suka, kita paksa suka. Iya. Mau nggak mau nih, karena tuh kurang gua nyari duit di sini, bener dah. Iya. Berarti Bener dah, gua mah kagak tuh gua apa namanya YouTube sebagai passion, ngejar passion doang. Enggak. Enggak, gua mah. Emang pengen nyari Apa duit, ya, Cing, konten ya? kreator buat apa namanya istilahnya? Buat apa menyemarakan anak bangsa, istilahnya bikin anak bangsa kreatif. Apa sih istilahnya tuh di era digital, istilahnya memeriahkan apa namanya sih revolusi industri 4.0. Apa lu habis nonton apa sih, Cing? Kenapa jadi pinter amat ngomongnya tumben? Hah? Lu habis nonton apa sih? Ini kagak, maksudnya gua kesel aja gitu. Maksudnya kita mah namanya kita hidup di Jakarta, di Betawi gitu, orang tua dulu bahkan kita ngajarin jujur. Iya. Kita mah jujur aja, kita bikin ini pengen nyari duit. Iya, iya. Heeh. Dari subscriber tuh gua udah nggak bilang subscriber lagi tuh, subscriber sama dari ntar viewer kita. Viewer tuh yang ngeliat namanya viewer kan? Viewer, ya, Cing, kita benar. banyak. Terus banyak AdSense tuh, masuk AdSense. AdSense, Nah, benar. gua iklan tuh AdSense tuh. Iya. Jangan di-skip tuh ya. Mm-mm. Jangan di-skip 10 detik, jangan di-skip ya. Tahu, gua tabok ntar kalau misalnya Iyalah, di-skip. 10 detik doang lu bikin Tahu. kita kaya, emang kenapa sih? Iya. Hah? Bagus. Lu kagak mau nyumbang duit, lu nyumbang waktu. Bagus. Iya, amin nyumbang kuota. Masa pelit amat gitu doang aja lu. Iya, benar lu. Hah? Lu kagak pengen apa ngeliat orang Betawi kaya? Kagak rela lu. Kagak rela lu ngeliat orang Betawi kaya. Hah? Aduh, itu lucu banget. Ah, lu tinggal di Jakarta apa di Jakarta biasa apa kita orang sini kaya? Tahu lu. Hah? Ih, Iya lu. orang mana-mana mulu ya. Dikurang baik apa sih orang Betawi? Tanahnya kita kasihin buat lu ya kan, nggak dikasih, dijual. Enak aja main kasih aja. Dijual, ada duitnya. Oh, ada ya. Kirain nggak ada. Mendabi. Nih, Yeah. ada itu pokoknya nonton dah. Ya. Nah, pokoknya kita di sini bakal ngebahas apa aja deh. Kita ngebahas berita juga biarin dikate niru-niru orang juga emang kenapa? Emang niru siapa sih? Ya, ini kali ada yang bilang, ah ini mah niru si Ono, ini mah niru si ini. Nah, emang kenapa? Emang berita punya dia doang kan? Tahu. Kita juga boleh baca berita. Iya, makanya udah biarin aja, Cing, orang mau ngomong apa jangan didengerin. Hah? Udah jangan didengerin orang mau ngomong apa. Gue ngomong gitu juga emang belum ada yang ngomong. Yang ini video pertama kita. Oh, iya. Juga belum ada yang komen. Oh iya bener. Cuman gue ngasih tahu aja karena gue feeling gue mah kuat. Namanya feeling orang tua mah kuat. Gue yakin setelah video ini ada aja yang komen begitu. Sebelum lo komen gue udah komen duluan. Biar gue gak capek lagi besok gue ngomong lagi. Emang enak lo. Hah? Iya bener. Eh, Iya. pokoknya lu sebelum komen itu nih gue udah ngomong. Biarin kata lu mau kata kita ngikutin siapa kek, bodo amat. Oh, pokoknya intinya nih channel buat nyari duit. Bodo amat itu apa passion tuh. Hah? Bodo amat. Ya udah lu jangan marah-marah aja, Cing. Gua masih. Iya, ya udah sekarang jadi kita ini mau ngapain nih? Ya, pokoknya kita ngebahas. Ini kan video pertama kita kan. Kita ngebahas berita-berita yang terupdate. Hah? Ya kan lu yang punya Twitter, lu yang punya Instagram, lu buka, lu bacain ada berita apa yang nongol di situ. Hah, aus dah tuh gua marah-marah. Cing. Kuota, Cing. Hmm? Kuota habis. Ya iya, pakai wifi. Ih, rumah gue nih segede gini. Anjing udah masang wifi emang? No, punya Oh iya, pantes ini ada wifi. Haji Ridho sebelah. Oh ya udah. Udah gua hack kono. Wifi-nya. Lu jangan sembarangan sama anjing lu gini-gini hacker. Eh, Ceng. Nah, Ini lagi rame nih, Cing nih. apa ya? Ada berita ini. Wow. Cing inget ini nih, Cing, dulu, Cing. Siapa ya? Itu si Dul. Hah? Si Dul. Gua mau begini banget sama si Dul. Inget gak? Si Dul? Iya. Dul Gopur? Bu. Tukang rambutan? Aduh, ngen. Tolong disensor. Astagfirullahaladzim. YouTube. Lu baru gua bilangin lu jangan niru-niru orang. Ngomong sembarangan, kata-kata kasar. Bukan budaya kita. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya maafin aja, Cing ya. Ntar gampang ntar gua suruh editornya motong film si Dul. Film si Dul, iya. Dul itu bukan tukang rambutan, bukan. Yang gua ngasih tahu doang gua punya temen si Dul tukang rambutan. Bukan itu, ini beritanya film si Dul, Cing, inget gak? Ya, emang kenapa itu? Yang dulu. Yang dulu sinetron, gua nontonin di RCTI pan dulu. Iya, ini ada filmnya nih lagi rame, lagi tayang di bioskop. Gua lihat si iklannya tuh. Lah, nah iya itu lagi rame, Cing. Iya. Itu katanya terakhir ya, maksudnya itu penentuan nih, babak final nih ceritanya. Nah, kayak Liga Champion sih. Lah, begitu orang namanya kalau nggak salah judulnya juga Akhir Kisah Cinta Si Dul. Ah iya itu nih lagi rame nih. Iya kan? Ini lagi rame. Yang Cing. ketiga kan, Iya. The Movie ada 1, 2, gua nonton yang kemarin 1, 2. Lah, sama. Cuman gua kagak ngajak elu. Lah, Encing nonton sama siapa berarti? Ya, sendiri. Lah, Encing mana betah di bioskop sendiri, jangan bohong lu, Cing lu. Enggak lu, enggak betah, mana betah sendiri. Gua nonton. Ya Allah, gua punya teman tukang proyektor. Gua masuk ke ruangan. Oh iya kalau Selain nontonin film, gua nontonin tuh orang-orang pada kelihatan yang lagi pada nonton film. Alanya kelihatan dari ruangan situ. Iya kalau gitu ayo kayak ada iya. Berarti Cing nontonnya di ruangan proyektor tuh. Oh iya. Ah, Iya. Iya, nonton tuh yang pertama, yang kedua. Nah, ini yang ketiga nih kalau kagak salah penentuan nih babak final. Penentuan nih si Dul milih Sarah apa Jenab? Apa jangan-jangan dia golput? Kan bukan pemilu. Kenapa dia bisa golput juga sih? Ya siapa tahu bingung Oh iya. antara Sarah sama Jenap. Iya nggak? Bener sih. Kalau gua jadi si Jul, gua mah bingung. Ayo lu milih siapa? Cik? Kalau gua mah gua jadiin dua-duanya. Gua mah dua-duanya. Ini orang mah apa ya? Ngapain suruh milih, orang dua-duanya mau? Ya, tapi kan masa dua-duanya sih, Cing? Ya kalau bisa atu mah atu aja. Makanya kalau misalnya disuruh milih atu, Cing milih siapa? Nah, gua golput mendingan tuh. Bingung gua. Iya, biar Daripada gua milih yang satu disalah-salahin orang. Iya bener ya. Ini mah sama ini, si Dul sama pemilu mah sama. Dia milih Sarah, ntar fansnya Jenap marah. Iya, bener. Dia milih Jenap, ntar fansnya Sarah marah. Iya bener. Iya nggak? Iya bener sih. Mendingan golput. Dengan golput ya. Iya bener, Cing. Iya nggak? Iya. Hah? Berarti ini penentuan nih film Berarti kalau terakhir. istri si Dul pengen pilih istri lain mah kan bisa jadi film lagi. Oh, manjang lagi film Sidul. Berarti ini belum tentu terakhir nih jadinya Tapi kalau kagak, kalau begitu. dari judulnya mah kayaknya ini terakhir. Oh, Makanya gue iya. penasaran banget pengen nonton. Kira-kira siapa? Kira-kira si Dul milih siapa? Soalnya dari dulu gue nontonin tuh di RCTI. Budaya kita diangkat tinggi-tinggi tuh, budaya Betawi diangkat tinggi-tinggi tuh di film Si Dul. Iya emang. Enggak? Iya. Karena diputer seluruh Indonesia kan. Bener, Orang bener. juga tahu budaya Jakarta, budaya Betawi itu dari film Si Dul. Iya. Iya kan? Temen ayo orang timur aja sampai nonton. Pokoknya rata dah dari Sabang sampai Merauke demen tuh. Iya. Sama apa namanya, sama film apa sinetron Si Dul. Iya bener pada demen. Itu emang enak banget tuh. Jadi pada kenal sama budaya Betawi kan. Jadi Cuman emang ya namanya di film Si Dul kan kelihatan kalau yang namanya orang Betawi mah ramah-ramah. Iya, bener. Welcome sama pendatang, sama siapa aja kita welcome. Iya nggak? Ada Mas Karyo di situ, Iya. kan, ngontrak, biar katanya bayarannya juga kagak jelas sih kan. Kadang suka nunggak segala macem. Iya. Tapi tetap dikasih tempat. Kerjaannya main burung doang. Heeh, main burung. Sebelum sekarang anak-anak sekarang main burung, dulu Mas Karyo udah duluan. Mas Karyo udah duluan. Bedanya cuma dulu perkutut, sekarang lovebird. Iya benar. Bener kan? Iya benar. Iya. Benar. Apa lagi tuh kalau kita lihat film zaman Nih, ini gelas ini gelas legendaris nih dulu kalau ngomong Betawi, udah Betawi dia kalau ngopi, kalau ngeteh gelasnya kudu begini. Emang kenapa sih, Cing, kudu Hah? banget gelas begini? Hah? Emang kenapa sih kudu gelas begini? Kan ini lu tahu polusinya gede tuh. Hah? Gede, polusinya gede, isinya muat banyak air. Oh iya. Kagak bolak-balik ke dapur. Oh begitu. Jadi sekali sekali bikin kopi ini asam lambung lu kumat. Iya benar. Kopi segini banyak. Iya benar. Bisa buat cuci muka. Oh, tidak banget gelasnya. Oh begitu. Gelas-gelas begini. Iya, kong dulu kan si Babe kan di kalau di film Iya, sini dulu kan si Babe. begini. Singkong juga suka ngopi pakai beginian. Di balik pokoknya. Dulu di warung juga maknya kan dulu buka Di warung, iya. Sebelum ada banyak minimarket mah dulu warung. Oh, iya. Iya. Kalau misalnya sekarang mamanya bisa jadi kasir Indomaret kali. Iya, tapi kalau dulu mah, kalau sekarang mungkin di minimarket bisa tarik tunai. Kalau dulu di warung kagak bisa. Tarik apa bisa aja? Hah? Tarik apa bisa aja? Itu dari mancing. Kancing bukan pelawak. Oh iya. Iya. Iya, Jadi iya. jangan mancing-mancing punchline apa namanya tuh. Hah? Encing kan di sini bukan pelawak. Jadi kalau encing kagak siap, encing nggak bakal ngeluarin lawakan. Iya, maaf Iya. Cing, iya. Encing kagak mau nih channel dibilang garing. Ya, jangan sampai nih channel dibilang garing gara-gara celetukan kita kagak lucu. Jadi mendingan kalau kagak siap-siap aman, jangan dikeluarin, jangan mancing-mancing. Oke, Ngerti? Ngerti. Hah? Kita jaga marwah nih channel, ya, supaya biar kelihatan tetap lucu. Jangan sekali-kali mancing di saat lawan bicara Anda tidak siap dengan punchline. Tuh. Ngerti ya? Ngerti. Ayo, Kita jaga sama-sama marwah nih channel. Ya. Karena ini tempat nyari duit kita. Iya, Cing. Nggak boleh kita coreng. Jadi gimana itu film Pokoknya gua Sidul? penasaran sama film Sidul. Sama sih, saya juga penasaran sih. Sidul kan punya anak ternyata dari Sarah. Dari si Sarah kan? Iya. Iya kemarin. Yang di kedua kan itu kan. Iya, saya nonton. Apa namanya? Yang anaknya nginep di rumahnya. Iya. Dan terus anaknya udah kenal sama bapaknya. Iya, wah, ayo nonton tuh, ayo Nah, nonton. bukan yang kagak lu yang kemarin juga kalau kagak salah tuh adegan-adegan terakhirnya ternyata si Jenap laga-laganya mah hamil. Iya, yang kemarin ya. Heeh, kan dia muntah-muntah tuh, gue tuh. Iya kan? Iya, terakhir. Heeh. Iya, terakhir kan. Iya, yang terakhir yang kedua. Kedua. Si Jenab, iya benar. Hamil kayaknya dia. Nah, makin bingung lagi deh tuh si Dul milih siapa. Iya Tapi kan? emang bingung, Cing. Ayo juga kalau Ya, misalnya yang si Sarah anaknya udah Iya, brojol, udah gede, udah yang si gede. Jenap lagi bunting. Aduh, aduh, ini kenapa masalah hidup susah amat sih? Makanya nih gue penasaran. Masalahnya cakep dua-duanya sih, Cing. Ya Allah, kata gue mah kalau gue bisa jadi Sidul mah gue pilih dua-duanya. Ya bener sih, Hah? Ayo juga sih. Hah? Iya, Ayo juga kayaknya. Iya kan? Iya juga. Nah, kalau kagak mau tinggal serumah ya kita pisahin. Ya biarin sih. Bisa buat pintu kontrakan. Iya bener. Hah? Nggak apa-apa. Iya. Biarin aja bodo amat. Tetangga mau ngomong apa juga yang penting kita happy. Cuman yang emang kita kangen dari film Sidul adalah kebiasaan orang-orang kita zaman dulu nih. Iya bener. Zaman dulu mah kita kangen banget sama suasana zaman dulu ya. Dulu mah masih sering ada tukang dagang yang keliling noh. Iya, Cing. Tukang perabot keliling. Iya. Apa-apa pada keliling. Sekarang mah apa-apa udah jual online. Udah online, orang mah sekarang duduk doang di rumah juga apa datang Iya, makanan tinggal GoFood. bener. Mau apa no, mau beli-beli belanjaan tinggal GoMart. Iya bener. Iya kan? Iya, macem-macem ada. Oh, mau apa Iya. namanya tuh pegel apa go? Hah? Ah, gocek. Apa sih? Itu kalau pegel yang pijit di Massage, rumah. massage. Massage sih apa-apa. Sekarang mah dianterin ke rumah bikin orang makin males. Iya. Kalau zaman dulu mah kita tahu Dari banget sih. handphone Si sih. Jenap aja tuh ya kan zaman dulu sering tuh nganterin si dulu makanan pakai rantang. Ya, oh. Gue pengen banget itu kalau ada sekarang cewek begitu nganterin kita lagi di mana dianterin pakai rantang. Rantangnya dianterin sama Gojek. Iya, sekarang mah, Cing. Sekarang ya. Iya. Nah, maksud gua ya orangnya yang ngasih rantang dia yang nganterin, dibukain tuh bang, nih bang makan, dilayanin. Ya, boro-boro, Cing. Zaman sekarang mah, Cing. Sekarang mah orang nganterin makanan ditinggal kasih, nggak ambil Bukan. duit, ditinggal. Bukan begitu, Cing, masalahnya. Hah? Rantangnya udah jarang. Sekarang mah kan pada make itu Tupperware mainannya. Cing mah rantang dulu. Padahal mau rantang enak banget itu kalau jatuh bunyinya. Kalau Tupperware nggak ada ya bunyi. Pluk bunyinya. Nah, makanya juga banyak kasus Tupperware hilang juga karena nyurinya gampang. Oh iya bener kalau rantang. Kalau jatuh pluk orang nggak denger. Coba kalau orang nyolong rantang, kepleset jatuh, kedumprang. Iya bener. Habis lu digebukin orang. Biasanya kita tanya dulu tuh, "Itu kucing apa orang?" Iya, dia jawab "Lah, kucing. Hihi. Aduh, emang gua ada juga banget sama zaman dulu dah. Iya bener. Ya, pokoknya ya gua kangen nonton Sidul nih, kita ntar ke bioskop. Iya bener ya. Iya. Tapi beneran nggak nih ke bioskop? Ntar sore. Tapi jangan nonton di ruang proyektor. Ya, sama lu mah. Bener ya? Emang gua beli tiket. Nah iya gitu dong. Gua udah beli satu. Hah? Kok satu? Hah? Lah kok satu? Kan gua ngajak lu nganterin gua doang. Lah bagaimana sih? Nonton bareng, Cing. Hah? Ngapain ke bioskop ayah nganterin doang? Lah masa ntar ayah cuma tahu cerita dari Cing doang, ceritanya bagaimana? Gua tahu ceritanya kalau nonton bareng. Ih, ampun dah. Gua nggak jadi nggak bisa cerita sama lu kalau udah tahu. Oh iya benar juga sih. Bener kan? Iya benar. Lu mah jadi anak mikir dikit. Ya udah ya. Encing nonton nih sendiri. Iya. Ntar encing ceritain sama lu kan lu jadi tahu Iya. cerita. Iya. Eh, Iya. lu nurut aja apa? Iya nurut, Cing. Ah, Deh, pokoknya buat temen-temen juga yang belum nonton film Sidul lah, saksikan, saksi. Lu ngomong susah apa sih saksikin? Saksikan maksudnya. Saksikan film Sidul the movie yang ketiga nih di bioskop-bioskop terdekat. Yoi, cakep. Jangan sampai liwat. Jangan sampai keliwatan. Deh, Udah dah. ini biasanya gimana nih? Tadi kan opening udah kita tutup sekarang. Aduh, gimana? Itu biasanya kalau YouTuber tuh gitu, itu Cing sebelum habis. Jangan lupa subscribe, share gitu-gitu, Cing. Ini sih lu nonton pelan-pelan Ih, apa lu? itu, Sama orang tua lu. Jangan lupa. Jangan lupa Subscribe, subscribe, like, like, share, share, dan komen dan komen di kolom di komen. Kolom di bawah ini. Iya, benar gitu. Buruan, mungkin pengen cepet-cepet jadi orang kaya. Penting pengen cepet ngerasain duit dari AdSense. Ya, biar kata kayak orang-orang dikata ngikutin, bodo amat, yang penting cing kaya. Ya, doain juga channel ini bisa jalan-jalan keliling dunia. Amin. Amin. Ya. Amin. Kalau sekarang kita buka jendela isinya tembok, besok kita buka jendela isinya semen. Emang belum diaji. Nggak, maksudnya biar kata kita buka jendela enak nih, sini kita lagi di mana ya. Iya, Lagi bisa. di mana. Amin, amin. Ya. Dadah. Nah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.